Bienvenue dans ce guide technique sur le Dyson SV14. Nous sommes Kelatos Informática, experts en réparation technique. Nous récupérons votre appareil à domicile, réalisons un diagnostic gratuit et vous envoyons un devis avant toute réparation. Sans appel, sans déplacement. Nous sommes situés calle Joaquín María López 26, à Madrid. Pratique, transparent et professionnel. Lien dans la description. Si votre Dyson SV14 émet des bruits bizarres, cela peut être un signe que le gatillo est défectueux. Ce problème peut survenir à cause d'une usure normale ou d'une obstruction dans le mécanisme. Si vous ne le réparez pas rapidement, cela pourrait entraîner des dommages supplémentaires et rendre votre aspirateur inutilisable. Pour cette réparation, vous aurez besoin d'un tournevis cruciforme, d'un tournevis plat, d'une pince à épiler et d'un nouveau gatillo compatible avec votre Dyson SV14. Commencez par débrancher votre appareil et assurez-vous qu'il est complètement éteint. Pour ouvrir votre Dyson SV14 en toute sécurité, utilisez le tournevis cruciforme pour dévisser les vis situées à l'arrière de l'appareil. Une fois les vis retirées, vous pouvez délicatement séparer les deux parties de l'appareil. Le composant défectueux se trouve à l'intérieur, près du moteur. Localisez le gatillo en suivant le chemin des câbles. Pour l'extraire, utilisez la pince à épiler pour déconnecter les fils délicatement. N'oubliez pas de faire attention aux autres composants à proximité pour éviter tout dommage. Ensuite, remplacez le gatillo par le nouveau en le fixant correctement et en reconnectant les fils. Assurez-vous que tout est bien en place avant de refermer l'appareil. Pour cela, alignez les deux parties et revissez-les avec le tournevis cruciforme. Si à ce stade cela vous semble trop complexe, n'oubliez pas que chez Kelatos nous récupérons votre appareil à domicile et nous vous le renvoyons réparé. Une fois l'appareil refermé, faites un test pour vérifier que le nouveau gatillo fonctionne correctement. Pour éviter que ce problème ne se reproduise, assurez-vous de nettoyer régulièrement le mécanisme et d'éviter d'utiliser l'aspirateur sur des surfaces inappropriées qui pourraient obstruer le système. Si vous ne voulez pas risquer d'endommager votre appareil, chez Kelatos nous le récupérons, le réparons et le renvoyons à votre domicile dans toute la France. Lien dans la description.